Zogam Charter, a sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le thubulphuhpi, khenpi thum, thuneihna le vaipuak, khenpi li, kallak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, khenpi giat, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona. Leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangko khia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa pupa khanga kipan minam khat, si khat, sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gam ke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi khat, thu masa. federal democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen federal belpawl gampi sungah Zomite in federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumeilette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate beisiangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna piankentan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam federal gamke kumpi in federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantona a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubulphuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in federal belpawl gamah federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah Federal belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relation, Department of Information and Media, Department of Defense cihte ahi uh hi. Ngana ah Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun len teng kihel dinga, Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thu khensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai, thu kinialna le thu nawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gam sung gam pua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin ma kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin ma kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thu khensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumeilette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRAEC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a huh ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRAEC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRAEC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRAEC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga, thuman lampi tawh sumzon zia siksanin mapang ding hi. Siahdon zia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi giat kimakaih zia le kalsuan zia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangta khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading maciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi. Khut hong vah no leh. Ok, ok. Ni leh. Hello, hello, hello. Ei, dam maw, zingpha. Mun tuamtuam a omte a ding zingpha, nitak pha ci-in ah, na vekpi un ah khut hong len ing ei. Tuni kigin kholh lohpi in ah, host hong sem cih ciangin ah, ZPCC fundraising committee te pen thumang vive bang sawl le sawl khat peuhpeuh a kinial het lo a kimang diamdiamte ahih manin ah, bangmah cingtakna om ta kei leng, tuni in ah, host ah hong sem ka hih manin ah, genkhialhsak tel a om leh a masa in ah, nong na maisak nading un ah tua hong thum masa ing mipite tungah. In, tu in ah ken, hih bang a kong gen nop, hih sungah kong kipat nopna thu in maw, thu masa in ah tawmkhat thu hong pan masa ning in ah, kei i ka veina ahi zongin ah, ka theihna, tua ci leh, tua ci leh cih dan ahi zongin ah, Zomi sungah i zuih theih ding ahi zong maw, kei a kipan tuate tawmkhat hong gen tuk i hi pah ning in ah, in, hong sep comment maw. Zomi sungah a kisam mahmah thu le la khat pen ahih leh, tu laitakin ah i Zomi sungah hong khentat thu, buaina hong piangsak thu pen, a masa in ah Zomi khempeuh in ah i dinmun thei ding. Made, i dinmun thei ding cih ciangin ah, hih Zomite in ah bang dinmun a om ka hiam, kei Zomi mah ka hiam, ahih kei leh namdang ka hiam, namdang ka hiam cih thei ding. Tua thei lehang i Zomi sungah i nasepna hong nuam mahmah ding maw. Tua ahih manin ah Zomite in i nasepna thei ding, i gal le sa zong thei ding, i mipihte zong thei ding, i mipihte tawh hoihtak kilem sawm ding. A diakdiakin ah Zomi sungah, ei, Zomi Movement support sungah bang ci ni ci lehang, kipawlna tuamtuam om in ah, tuate pen ngaihsutna kibat lohna hangin kitawng in kisel in, hih banga i omna hangin ah, i hat ing zah in kihat thei lo ahih manin ah, thu kimang diamdiam ding, i omna munte kizahtak diamdiam in hi lehang, i nasepnate a diakdiakin tu laitakin ah Zogam sungah i galte hong lang mahmah in maw, galte hong thahat mahmah i cihna pen a dang hi peuhmah lo in ah, ei Zomite pen khat le khat made, thautawi nam khat le nam khatte gal le sa in kinei in ah, a pangkhawm ding kim lai pen ngaihsutna kibat lohna hangin ah, ki-el in online ah kiko in namdangte muhna ah, Kawl lai nangawn tawh, namdang laite nangawn tawh hih bangin ah i kidohdohna hangin ah, mi namdangte in ah hong nopneh in ah, hong simmawh in ah, eite kisiatna pen gualzawhna lamah en la lo zaw in ah, mite in ah nuainetna in hong nei in ah, simmawhna hong nei hi. Tua ahih manin ah, a diakdiakin ah hih ZPCC Fundraising Committee pan kong gen nop uh ahih leh, ZPCC Fundraising Committee tawh paikhawm in ah, i pumkhat mang in ah, i vekpi in ah, lawng khat in ah luang khawm in ah, i fund-te mun khat ah sung khawm in ah, ZPCC ah, ZPCC Fundraising Committee ah gawm khawm in ah, tua bangin ah paikhawm in kipumkhat hi lehang, i fund-te hat mahmah ding hi. Tu laitakin ah i hat lohna ahih leh pen, i sumte pen, i fund-te pen ahih leh mun tuamtuam panin ah lut in ah, a lutna pen kibang napi in ah, a tunna kibang lo, a tunna pen tun khat a tung lo ahih manin ah, i sum zekna pen thakhat in kizek thei lo ahih manin ah hat lo hi. Tua ahih manin ah Zomi khempeuh kipumkhat in ah, lawng khat in i luan theih nadingin ah, ZPCC Fundraising Committee panin ah tua teng hong hanthawn hi pak ning in ah, den ciah kisap le hong gen ning in ah, hih tu in ah ahih leh Zogam sung panin ah a thupiang tuamtuam ahi zongin ah, Zomi sung pan thupiang tuamtuam ahi zongin ah, makaite in ah gen nop bangbang gen dingin ah, kisinna ahih manin ah ken hong hi bialbual phot ning in maw. Tu in ah a ban in ah kua hong sam ding ka hiam cih leh, Pu Thang Kang na man ta hia? Kei man nai keng a, ya, Pu Thawng Zam te maw khat hi e. Kei tun man nai lo deuh. Aw. Ai ve. A thumna hong hi, a thumna. Aw. Pu Thawng Zam mang kik pen maw? Ai, ina, ya, thugen dingte hong man thei nai lo pak ahih manin ah, tu in la lucky draw kici in ah, tu laitakin ah lucky draw, chapter 1 a kipat laitak hi inah, in Malaysia te zong kilei thei maw? Malaysia ah ticket khat ciang inah a lem 10 hi inah, dal 1000 a kibawl ahih man inah nambat 999 mate a kibawl ahih man inah tua teng a bei khit ciang inah kihong thei pan ding ahih man inah tua teng a bei lo inah kihong lo ding ahih man inah manlang thei thei inah a bei theih nading inah hanciam ding hi hang. Zomite inah tua lucky draw te dal khat dal nih i leina hang inah Zogam a ding inah Zogam galkapte a ding in na sem khat i suak ding a, ei zong mapang khat i suak ding hi. Tua ahih man inah hih lucky draw pen hong pia un la, hong leisak ciat un. Tua ciang inah US lam ah zong maw, US lam ah te zong, US ah zong om inah US lamte ahih leh nambat khat ciang inah dollar 10 ta hi inah, a deih peuhpeuh inah, a lei nuam peuhpeuh inah Pu Hau Mung, ahih kei leh Pu Thawng Zam, Pu Thangpi, Pu Jacob tungah maw, tua teng kiangah zong kidong thei inah, tua khit ciang inah US a veve a lei nuam i om ahih leh, Canada pan inah Pu Mang maw, Pu Go Mang le Sia Mung Pi kiangah zong kilei thei ding hi. Tua ciang inah mun tuamtuam pan inah, India a ding a tuam kibawl lo ahih man inah India te inah, Malaysia ahi zong inah US ahi zong na lei nop uh ahih leh India pan inah Pu Muangpi maw, Palaipi ahi Pu Muangpi kiangah zong kivaikhak thei hi maw. Ama kiangah zong na gen le uh cin aman, Malaysia a lak nop a le kei kiang gen ding, tua khit ciang inah, US a lak nop a le zong US palaite kiang laksak ding ahih man inah Malaysia pan leuleu inah kei tung pan le, Esa Lulun maw, Esa Lulun tung pan ahi zong inah, hih lai-ah Kota Damansara lamah ahi, Jem Mong kiang pan ahi zong inah maw, mun tuamtuam pan kivaikhak thei inah, na vaikhak limlim le uh cin tuate in amau hi ah hong gen ziau ding inah, tua pan inah ko a nambat hong pia ding hi ung. I Zogam a ding inah mai pan theihna a diakdiak inah i fundraising committee i cih ciang inah khasim a i piakte pen pawlkhat in kimtak thei ahih ciang inah, hi inah mipi phattuam nading ahi zong inah mipi in zong a nek a lem lawh hak ding cih deihsakna tawh, lucky draw star 1 cih hong kipan khia inah, tua pen tu hun tua a kibawl pen ahih leh nidangte a dan inah pauh om lo cih bang om lo ding hi maw. A bei ciang kihong pan ding ahih man inah a pauh hamtang ding maw. Pauh lo a om lo ding. Tua ahih man inah kuamah a lung kihet lo inah ei zong tawmkhat i lemlawhna a met i ngah theihna le Zogam a ding mai pan theihna khat ahih man inah a kuamah tek inah hih lucky draw sansan me pen thai piak ciat ding maw. Tua ciang inah ZNB zong gen suak hi vet ning inah ZNB kop ah zong a kuamah tek hong lut tek un. Tu inah ahih leh den a ka gen mah bang inah mun tuamtuam pan inah fund kikaikhawm kawikawi inah amah a kikaikhop hang inah tua fundte pen khatvei i piak khit ciang i lung, bang ci dia, i thate nem in ahih kei leh i pia zom zo nawn lo ahih man inah tua ZNB kop ah pen ahih leh khasim a nang piak zawh zahzah ci mai ni maw. US panin hi leh, dollar 20 hi inah, Malaysia pan hi leh khasim inah 50 pan a tungsiah maw. US pan zong 20 bek cihna i tuan lo maw. 20 pan a tungsiah na piak zawh zahzah, 1000 na piak nop le zong kingah maw. Malaysia panin zong 50 pan a tungsiah, 100 na piak nop a le, 200 na piak nop le, 1000 na piak nop le zong kingah hi. Tua bang inah ma pang khawm ding hi hang. Mai pan khop kei a, i hat kei a hi leh galte in Zogam sung pen hong luah dekdek, galte pen Zogam sungah dim ta ahih man inah ma pang khawm inah Zogam galkapte thapiakna, mate, Zogam galkapte hong hat nading inah sum le pai tawh ma pang inah, sum le pai tawh ma pang theite in ma pang inah, thu ngen theite inah thungetna tawh pang inah, sum le pai a nei lo, a pia zo mahmah lote inah thungetna tawh ma pang in. Tua bang inah Zogam galkapte tha pia tek le hang, kidam in hong hat ding uh hi ci. Tua teng tawh hong gen phot hi ning ei. Tu inah, thu gen ding inah Pu Thawng Zam a kiging diam aw? Pu Thawng Zam a sam hi pah ni. A mel hoih hiuhiau, a ngaih bang hiuhiau, nungakte, nupi late in dong a ngaih mahmah, phawk mahmah hi Pu Thawng Zam a sam hi ni. Kuamah na heh kei un la. Hello, hello. Tam maw Zomi? Khei, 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 khei. Kha. Tak khe. Ci lo dia, Zogam Zomi. Khai le, khai le, lungdam hang ei guai. Tuni in ah i le ngaih Zomi a kuamah peuh i omna tekah damkim tek dingin ah lametna lianpi nei hang. In a diakin ah Asia lama omte adingin ah zingpha ci ni in ah, Europe lama te adingin ah nitakpha, sunpha. Ahi zongin ah, Shalom ci in ah Topa min tawh a masa in ah kihopih hang ei. Tuni takin ah Pasian hong hehpihna tawh i maban, Zogam maban, ZPCC fundraising te nasepna mabante zom thei dingin ah Topa in hun pha hong pia, ahih manin ah hun pha hong pia Topa tungah zong a masa in ah lungdamna ko hang in. Tuni tan i nasepnate le i live te hong etsak, comment ahi zongin ah, share ahi zongin ah, star ahi zongin ah, YouTube channel ah hong velsakte a kipanin ah kuamah peuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi cih a nihna lungdamna kiko hang in. Tulaitak i theihsa mah bangin ah Zogam sung bek hi loin ah Kawlgam sungah leitung bup ah buaina, haksatna le kial le nat le sat le zinpi hangin ah guahtuite, huihpi guahpi hangin ah leitung bup ah gilkial dangtakna, lunglen khuangaihna, sihna manna kituak in ah, tuate sungah a diakin ah Zogam sung i et ciangin ah i zawn i ngau kawmkal ah gal le sa tawh kibuai bek tham loin ah, huih lakah social media sungah, online sungte i et tak ciangin ah, a namneu, a namtawm mahmah Zomi sungah awkaih kibat loh manin ah awkaih khat peuh minam khat hih bang danin ah ngaihsutna tuamtuam, kam le paute a kipanin ah, laigelhnate a kipanin ah i minam sungah buaina lianpi hong tungin ah tua pen a dahhuai mahmah, a lungkhamhuai mahmah thu dingin ah i ngaihsun hi. In tua ahih manin ah mailamah Zomite kuamah peuh pilvang takin ah lai-at dan, kampau dan a kipanin ah i siam dih pen nakpi takin ah thupi dih hi cih a masa in ah gen nuam hang in. Tuni i gen luat dih, kei lam panin ah om kei in, den tak ciangin ah Pu Henry te ahi zongin ah, Pu Hau Mung te ahi zongin ah, a gen bangbang hong kihong to lai dei manin ah na na kiging ciat un cih zong a masa in ah hong gen nuam ing in. Tua ma in ah ZPCC nasepna le ZPCC kalsuan dan le tuteng thu omzia tawm khat zong gen nopna om in. Biakinn ah Pasian hong hehpihna tawh, Zogam, Zomi i itna i veina tawh, tuni ciang dong Pasian in ah i nasepnate gualzawhna hong pia toto in ah, mabante Pasian in ah gualzawhna lawhcinna hong pia toto bek tham lo in ah, ZPCC sungah zong department tuamtuamte kibehlap to in, bek tham lo in ah a sem a bawl dih a mimal mahmah zong, khangluite pau in ah luvom mahmah zong kibehlap to in ah, nasepnate le vaihawmnate i muh tak ciangin ah thanghuai le lawphuai to semsem hi cih a tomin a gen nuam hang in. Tua bek tham lo in ah, a diakin ah Kawlgam sungah nasemte hi ta leh, gamdang tawh kizopna ahih kei leh alliance lamah nasepna tuamtuamte hi ta leh, Pasian in ah a hun zu in ah hong makaih toto ahih manin ah tuni ciang dong nasepna silbawlna pen a limci toto, a huai toto hi. A ip panga sum tang om kha ven tua, a ip sungte bang. Tua khat gen nuam hang ei. Pu Henry na mai na miu sak o. In tua hi in cin ah, tulaitak galvai savai ah gen dih thu tampi tak om kei ahi zongin ah, a kuamah peuh Zomi, Zogam a it a kuamah peuh in ah, gal le sa om ta kei leh i gam i lei i veina le i itna pen bei thei lo, kiam thei tuan lo ahih manin ah, mipi lam panin ah thungetna le sum le pai, tha le ngal tawh i pan tawn khop tawntung dih pen tuni in ah lunggulh mahmah hi hang. In i gensa mah bangin ah gam le lei i itna i veina tawh nasepna hi a, pilna siamna le vang le za deihna tawh nasepna hi peuhmah lo in ah, i gam sungah i mun i mual ah haksatna lianpi i tuah tak ciangin ah, i gam i lei veina le lainatna tawh nasepna ahih manin ah tuni in ah, makaite hawmthawhna om loin makaite panpihna le Zogam galkapte a dingin ah a kitangsap uh pek khat pek nih, an huan khat huan nih a noptuam khak leh cih, gam le lei itna veina tawh nasepna ahih manin ah hih lai-ah hong kihelte hi ta leh online ah fund zonna panin ah hong kihel khempeuhte zong nakpi takin ah lungdam hi. Tua mah bangin ah Tulaitakin zong huhna le panpihna nakpi takin ah kisam lai ahih manin ah a kuamah peuh in ah tha san khawm in ah ma pang khawm to lai ding cih gen nuam ing in, tua khit ciang diakdiak in ah tulaitak Zomi kampau sungah thusia lasia mahmah tam lawmlawm ahih manin ah social media sungah a nungta Pasian ah i zahtakna tawh a kuamah tek in ah lai-at dan le kampau dante kidawm tek leng ut mahmah hang. A diak in ah awkaih dan kibat loh manin ah minam khat hi hang cih a kipan in ah ngaihsutna a tawm deuh, a neu deuh lungsimte paikhia in ah tuni in ah kampau, Zopau a thei peuhmahte pen minam khat i hih manin ah tua i sisan, i laigui zom, i sanggam i unaute nasepna le muhdan sandan supporter kibat loh mana i lungsim toite nusia in ah tuni in ah i gam i lei a bit theih nading le a daih theih nading le i minam sungah nopna daihna hong tun theih nading in ah ei a diakdiak in ah Zomi kampaute hi ta leng in ah i awkaih tuamtuamte, kampau kamphen kul het lo Zomite pen online zat dan lamah pilvang takin ah lim takin ah thute ngaihsun in ah thukhualna lungsim nei in i pu i pa ngeinate zui in ah i cihtaknate mang mansuah lo in ah tulaitak a hong khangto ding khangthakte masuan ding lam lim takah i sialsak ding pen nakpi takin ah thupi ding hi cih tua khat tha kipia nuam hang in ah, tua ahih manin ah gam le lei itna veina tawh nasepna sungah kuamah peuh ma pang khawm zel ni. I fund zonnate zong kuamah tekin a tha hong pia zel un la, i ticket zuaknate zong kuamah tekin a tha hong pia zel un. Gam le lei a bit nading, a daih nading in ah nasepna ahih manin ah tuni in ah i piakkhiatna le gam le lei a dia i supna i baina khempeuh Pasian in ah thupha hong pia ding hi cih a tom in ah ken tua teng thugenna hong nei hi ning ei. A kisapa le a tu in ah gen kik ni ei. Ai ve. Tulaitak pen a diakdiak in ah Saizang inn kang hi ta leh, haksatna tampi tak i tuah laitak suak in ah ZPCC Fundraising Committee min tawh zong lungnuam het lo le dahpih mahmah hang. Mailamah hih bang dan i Zogam sungah i tuah nawn loh nading in ah kuamah tek in ah thu ngen ni. A diak in ah Kawl galkap i cihte pen a om omna uh ah Kawl galkapte in ah, ahih kei leh thautawi tuamtuam, group tuamtuamte a om omna uh ah, Min Aung Hlaing tabeh galkapte in ah bom khiat thei, thaupi tawh kap thei cih pen sawt pek a kipan i gensa le i theihsa ahih manin ah thautawi tuamtuamte zong mipi haksatna a tuah loh nading in ah a simtham zaw deuh, mun hoih zaw deuh ah i om thei ding pen nakpi takin a thupi ding hi. Tua ahih manin ah Saizang khua sunga nusia sanggamte hangin ah a dap a kap khuapih tuipih u le naute tawh zong, hih lai panin ah a kibang mah in ah dahpihna, lungnop lohna kong tangko uh hi. Tua mah bangin ah khuazang bup kangtum phial a haksatna tuak sanggam ka Zomipihte zong tuni in ah ZPCC Fundraising Committee min tawh dahpihna hong pulak ung. Note tawh a kibang mah in ah dahna kong pulak khawm uh hi. I haksatna khempeuh Topa in ah a sawt lo in ah Zogam sungah nopna le daihna tawh hong laihsak hen la, Zomite sungah kipumkhatnate, ki-itnate hong khang in ah thautawi tuamtuamte zong kipumkhat in i mipi i sapi a ding in ah dongtangte suak het lo in ah i mipi sapi a bitna le meigong tagahte noptuamna le mipi sapite noptuamna a ngah thautawi kipawlna zong i suah theih nading in ah Topa'n Zogam sunga om mipite hi ta leh, thautawi group tuamtuamte hi ta leh, Topa kiang pan a hong pai a lamdang kipumkhatna, ki-itna, kilemna thupha Zogam sungah hong tungsak ta hen ci-in ah, tua teng tawh Zogam sunga dakap inn kangtumte, khua kangtumte a kipanin ah hong nusia sanggam lawm le gualte dahpihna hong pulak ung ei. Lungdam mahmah ei. Khai, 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 khai. Dang na bia guai. ZPCC Fundraising Committee ah Chairman pu ahi Pu Thawng Zam in ah thumanpha tampi tak hong gen thei in ah, itna le ngaihna dahpihnate hong gen thei ahih manin ah nakpi takin lungdam hi hang. I theihsa mah bangin amah pen thugen zong siam in ah mite lungsim zo mahmah in ah itna nei ngiat Pu Thawng Zam ahih manin ah hong cidam hen la, hong khansawt hen. ZPCC Fundraising Committee kum sawtpi hong makaih zo dingin ah Pasian cidamna, khanthauna, lawhcinna thupha hong piaksak ta hen, ci-in ah hih lai pan ah lungdamna thu ko hi hang. Dena i gen mah bangin ah ZPCC Fundraising Committee te pen itna nei ngiat, a kithutuak ngiat, mi a hehpih ngiatte ahih manin ah, a kuamah tek in ah ZPCC Fundraising Committee pen hong langbawl het lo in ah, hong pawlbawl nak uh leh nuam ding maw? Hong pawlbawl theih nak uh a, hoih takin hong ho nak uh a leh, ahih hang hong langbawl khak uh a leh pen nuam lo ding maw? Tua ahih manin ah itna nei i ci ta kei uh zongin ah, i pang khawng kibeng vat leh pen bel kithuk leh kiheh thei veve maw? Tua ahih manin ah Zomite in ah hoih takin hanciam in ah, i gensa mah bangin ah lawng khat in ah lampi khat ah luang khawm in ah hi lehang, tua dan a thu kigen dialdial ding, i dahnate zong kidah khoppih thei in ah, i nuamnate zong kinuam khoppih thei ding ahih manin ah, i dan a kipawlna tuamtuam ah lungsim, kipawlna tuam hangin ah lungsimte kibang hi lehang, hih dan a kitotna om lo ding, kithutuak diamdiam ding hi. Ahih hang lungsimte a lamdang ciangin ah kisiatna hong om in ah, kidahpih dingte zong kidahpih lo mai in ah, mate, kinuampih dingte zong kinuampih lo mai in, hih bangin ki-om thei mawk ahih manin ah, ki-itna mah masuan ni mate, Zomi sungah, Zogam sungah ki-itna hong om in ah, daihna hong om theih nadingin ah Pasian kiangah hong thum in ah, sum le pai tawh mah bangin ah Zogam galkapte zong hi thei zaihzaih in ah support ding hi hang. Tua i cih mah bangin ah, tua hong nusia hi Nakzang innkangte ahi zongin ah, kipan in ah, i Saizang a bom kikhiatna hangin ah hong nusia sanggam mi luang gukte ahi zongin ah, inn le lo kisiat lawhte ahi zongin ah, i biakpa Pasian in ah a zah tampi in hong thukkiksak ta hen, ci-in ah, lai pan ah ken dong tawmkhat tha piakna dahpihna hong pulak hi ning ei. In, tu-in ah a zom ah kua kiging ding a, a mel hoih hiuhiau Pu Hau Mung om nawn lo ia? Om nawn lo. Pu Henry, Pu Henry nang pan mai uh leh maw? Na hun na kipiak zawh zahzah hong welcome ngei, lungdam ngei. Awle. Khai le khai le, Zomipi teng i dam uh hiam uh? Lungdam ei, tuni in a kimuh kik mah tawh. Leitung bel haksatna tampi tak om in ah, a diak in ah, mihingte i bawl ahi haksatna, gal le sai zong in ah, a tuamtuamte zong in ah, tua lo tu laitak in ah, hih khuahun i hak hong piakkhia, hong piangkhia khuahun i hang in ah, zinlinnate zong in ah, gamkatna i zong in ah, tuikhanna cih bang a tuamtuam tampi tak in ah, tu laitak in ah, i gam ah, i leitung bup ah kithuak ahih man in ah, a tawpna ah hihte in pen Lai Siangtho sungah Pasian in a gensa hi cih ka nung tun ding ciangin ah, gal le sang om ding, nat le sat hong om ding a, zinlinna bang na om ding hi cih pen tua om hi. Tua mah bangin ah hih sungah pen eite i dal zawh hi lo in ah, eite in ah phim bangin ah, puansia bangin ah i huihui hangin ah, a pam ah hong keh kik zel ding cih pen i thei hi. Minam vai khawng a tuam hi. Tuni in ah i kilem hangin ah, zan lam ciangin ah, kua hiam khat in ah hong sukiau veve ding ahih manin ah, Zomite, i minam sungah, i minam ah hoih taka i kipumkhat kei leh mite i simmawhna pek kituak ding a, mite i simmawhna tawh vuang nai zong ah, mite in ah i huang sung hong kan in ah, i cinsa, i anteh, i khoisa, i vok i akte hong gawhsak ding hi, hong gawhsak lai ding hi cih pen i theih ding hi. A diakin ah tuni hih dan a hong piankhiatna i Zogam ah hih khuahun hanga, khuahun siat hanga a piang hi lo in ah, haksatnate khempeuhte pen mihingte i, mi kiphasakte i hong bawl hi lel a, kisimmawhna tawh hong bawl hi. Lai Siangtho sungah zong minam khat le khat hong kido ding hi a cih mah bangin ah, nupa khat zong hong kitawng ding hi a cih mah bangin ah, ei minamte le khat le Zomi le hih Khalkha Zomite, Khalkha Laimite hang hi. Khalkha Laimite hangin ah i gam le i lei ahi bangin ah haksatna om hi cih pen i theih kul ding hi. Amau a sianggen lengah a makaite uh pen zong pilna siam in ah, pilna hauhna nei uh in ah, piakhia zo in ah, a diakin ah tu laitak a NUG a makai khat uh Salai Lian Mung Sakhong bang pen federal yiya wenzi ci deh puin ah, federal yiya wenzi ci ahih leh federal i cih pen bang hiam cih pen a nak tel lo mahmah hi ve. Leitungah bel democracy ki-ukna sangin ah federal ki-ukna pen a hoih zaw hi. Democracy cih ciangin ah mi tamtam in ah a neute pen, mi tawmte pen zo den in ah, mi tawmte ngah ding rights te, luahkhonazite, ci mai ni, human rights ahi zongin ah, a tuamtuamte pen mizawngte na ngah lo in ah, tua pen kitomkhiak nading thu om lo, kitomkhia zo lo ding hi. Ahi hangin ah federal democracy cih ciangin ah democracy piankhiakna tua sangah a sensang zaw ah om hiam cih leh, democracy om kei leh federal om lo in ah, federal om kei leh la democracy om lo ahi hangin ah, federal in pen minam neu ta dingin ah hoih in ah, minamte zong, minam neute zong amau i neuna tawh kituak in ah a gam a lei uah thu nei in ah, a huang sung uah thu nei in ah, amau le amau in ah sum zong pai zong thei in ah ki-uk in ah om thei cih pen federal hi. Tua mah bangin ah a diakin ah amau tuate pawl pen a thei lo hi lo napi in, bang hangin ah i Zogam, Chin State gambup teng khempeuh pen uk nuam a kipumpei mawkmawk uh hiam? Ahih kei leh i Zogam a diakin ah Zomite omna area Tedim District sungah bang hangin ah hih bang danin ah hong kilalsak uh hiam? A taktakin ah federal system tawh kilehbulh ahi. Amau i gamtat pen a taktakin ah amau a gam uah om ding, ei zong i gam ah om ding, kuate zong a gam uah om dingin ah, i omna tek panin ah ei le ei in ah nuamsa om dingin, tua teng panin ah, bangci dia state, union state maw khat a lamkhawm di cih pen, tua panin ah union government cih in ah gambup cih dan a state khempeuh kigawm dingin ah gambup, union level in ah gambuppi khat om di cih dan hi a, a hut a dan in ah. Ahi zongin ah amau ate pen, amau Chin State pen Khalkhate i bang hi a thuneihna, Khalkhate i ukna, Khalkhate i thu le la om khawm vek dingin ah hih zo di cih pen tua bekbek tawh a ngim uh hi in ah. Ngaihsun le hang, minam kibang lo i hih manin ah, i ngeina i pau zong kibang lo ahih manin ah, i lungsim zong kibang lo ahih manin ah, Khristian tektek i hangin ah i lungsim le i ngeina kibang lo ahih manin ah, eite pen gam khat in ah state khat a omkhawm ding pen a lem nawn lo na pen in ah hih federal system in thu hong hilh hi. Tua ahih manin ah eite zong i Zomi movement ah ei zong minam khat a qualify siang gel leng ah Tedim le Tonzang ahih kei leh Kali Valley bang ah pen Zomi pen a teng nih bang kipha ding hi. A diakin ah Tedim Khayai ah pen teng khat le a lang dektak kipha hi. UN te i ciaptehna ah minam khat le gam neu khat hih theih nadingin ah mihing a tengkhawm, ngeina kibang, pau kibang, nam khat a tawm pen 60,000 om peuh leh cih amau i bangci dia a ciapteh uh hi. Tua ahih manin ah ei pen tua zah nih val bang kipha hi ve. Tua ahih manin ah Zomite in i upna pen in ah, i upna le i lametna in ah Pasian thupha tawh a mi le a mi na zong kicing, a mun le a mual zong kicing. Tua ciangin ah ei le ei nuntak theih nadingin ah sum zon paibawlna ahi zongin ah a tuamtuam kicing ahih manin ah Zomite in ah ei le ei ci-a sih tanpha a a kipan sawm ahi hi. Tua ahih manin ah hih sungah A diakin ah hong sunawngkai hi, tua ding hong haza mahmah. Khalkha Lian Mung Sakawng te pawl i vaihawmna tawh tua pen a kithuak lah hi a, hi zong le amau kia hi peuhmah le bel hong lut zo, hong lut ngam lo ding napi in ah, i minam sungah denai cih dan in ah nam neu cikcik, minam zong hi lo in ah pau kibang lo neu cikcik te khawng bangmah a phusuah zo lo ding ngapte teng nuai uh tawng lan zi hong paulap in ah tua teng tawh kipan khawm in ah tua teng muithoh i ci diam ah tua teng bawlkhia in ah tuate tawh na hong sem in ah, hong om ciang ah i gam le i lei pen ut lo pipi in ah gal le sa kituah in ah gal le sa kisuah in ah a kiom hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah i ngaihsut ding khat ah ka lungsim khat a om in ah, hih pen gal hong man leh, nuai uh tawng lan zi hong man leh pen i gam sungah zong nuai uh tawng lan zi paulap a hong kitom, pau hong tawi, tuate bang zong pen minam min dan khat in ah hong om nuam lai ding a, hong om nop ciangin ah bang ci ding hiam cih leh hong vengtuang lo ding. I gam sung pen tualgal hong om veve ding cih pen i theih ding hi. Tua ahih manin ah i Khalkhate in pen amau a bang a, nuai uh tawng lan zi men hong lai lakkhiak nading ci a a min hoih mahmah tawh hong kipan uh hi napi in ah, amau i paizia pen minam suksiat nopna lungsim, minam dangte suksiat nopna lungsim, uk nopna lungsim, tua tawh hong pai uh ahih manin amau ate pen galkap tawng lan zi hi nawn lo in ah, hih minam, bang ci dih a, minam gal hong bawl uh hi cih pen Zomi khempeuh i tel ding hi. Minam gal a om nak leh nang na minam kua hiam, Khalkha hiam, ahih kei leh Zomi hiam, ahih kei leh kua minam hiam ci a pen pumkhat a i din kei leh a nuam mahmah kim lai ding pak pen nuam khin khol lo ding manin ah i kipumkhat nak leh a kin thei in ah i gam ah gal veng ding hi cih pen kei i upna hi. A diakin ah i minam i it loh manin ah pawlkhatte pat bangin ah zangin ah mi mutna lamlam, huih mutna lamlam ah a leng duangduang dan in ah minam it lehang bel pawlkhatte in ah mihing i sisan in ah tuisan gik zaw hi cih bangin ah bang huih ahi zongin ah bang tuihual ahi zongin ah i minam i it nak leh i minam a dingah a kipang kinken ding hi in ah, kuama khem le kuama kaih thu tawh mun tuamtuam gam tuamtuam ah kawi ta in ah, kua party lamah kawi ta in ah, kua minamte tawh pawl in ah i mipihte kapgawp in ah cihte pawl khawng om ding ahi ve. Minam i it kei leh, minam i it nak leh bel i awh khat minam tawh awh kinken ding ahih manin ah kuama khem zawh ding le kuama suksiat zawh loh ding ahih manin, tuate tua ding ahih manin ah kipumkhatna tawh i minam i Zogam pen i lam kul ding hi. Zogam lam theih nadingin ah i gam le lei pen bitna le daihna i neih kul ding hi. Zogam ah bitna le daihna om theih nadingin ah, Zogam ah khantohna le sum le pai bawl theih nadingin ah hong sunawngkai ahi, i gam sungah ngia banga a om, ahih kei leh Lai Siangtho sungah bang hi a, tahum le tang kikhen ding cih mah bangin ah i gam sungah pen tahum le tang om a, tahumte in ah tangte i khankhiak nading pen sudal mahmah in ah, kung a lingte zong tam mahmah in ah, tang tawh a min, a khala a vai khempeuh kibang napi in ah tahum pen ling tawh bi tawh deihtakin om in ah, tang pen in ah ling nei lo, bi nei lo in om in, tang lakah om hamtang hi. Tua ahih manin ah tua tang i a dingin ah, a khantoh nadingin ah a susia pen tahum ahih manin ah i gam sungah tahum banga hong om ahi Zomite khantoh nading a susia ahi minam dangte, ahih kei leh minam dang tawh kipawl a a hong om Zogam Zomi a zuak, Zomi a lehhek, Judah Iskariot bang dan in ah Topa Jesu a hek bangin ah i gam sunga dingin ah i minam pen a hek, minam honkhat, migina lo honkhat, politics, politician a kici honkhat zong om in ah, tuate zong pen a kikhel kei le ni khat ni-in pen a hun a tun ciangin ah Pasian le Zomite in pen i hahkhiak hong kul ding hi cih pen thei hi ni. In tua ahih manin ah Zomite aw, kipumkhat ni, piakhia ngiat ni. Tu laitakin ah i galte pen i huang sungah hong om ahih manin ah i galte pen i hawlkhiak zawh nadingin ah ei le ei kihawmthawi in ah kiselsel lo in ah pangkhawm in ah i hawlkhiak ding kul ding hi. A kisap leh man ding a, a kisap leh that ding hi hang. A kisap leh hawlkhia in ah lungkim takin ah amau gam le lei ah ciah kiksak ding hi hang. Tua ding pen Zomite tha hi. ZRA te bek tha hi lo hi. ZPCC te tavuan bek hi lo in ah Zomi a kici, Zogam sungah a suak, Zogam pana a khangkhia mite, mihing khempeuh i mawhpuak hi cih pen i vekin ah theihhuai hi. Tua ahih manin ah ZPCC in ah, Fundraising Committee in ah i galkapte a ding deihtakin ah pan theih zan pangin sum piakhia in ah, note i piakkhiaknate tawh kigawm in ah hun hong pia in ah cih bang dan ahih ciangin ah i galkapte in pen i gam sunga migilote pen bangci dia a langpan zo uh, a gal zo uh hi cih pen thei ni. Tua ahih manin ah i piaksate hangin ah nai 42 le nai 4 sungin ah i gal CNF te i camp pen guk bang a kila, a kila zo hi in ah, i galkapte zong pahtawi hang. A veka lak zawh nading pen in ah i piak zawhna kicing pha nai lo ahih manin ah tua zong kisam ding hi cih pen maban ah kuakua Zomi movement a thauhkhan khempeuhte in ah kiniamkhiat in ah pangkhawm in ah ZPCC le ZRA EC tawh deihtakin ah pangkhawm le hang i maban hong limci mahmah ding hi. Sawt lo in ah i gam la kik ding hang. Sawt lo in ah Zogam hong pal lut ding hi cih hih teng gen ni ning ei, lungdam ei. A kuamah peuh Topa'n thupha hong pia hen. Amen. Amen. Lungdam mahmah ngei maw. U Thang Kang, nong thugente khangthakte a dingin ah khiathuai le theihhuai thu tampi tak hong genkhia na hih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Pasian mailam ah zong hih bangin ah khangthakte a dingin ah thumanpha tampi hong gen thei to tektek dingin ah, hong gen hun a ngah thei tektek dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Len a na gen, U Thang Kang na gen pen fak kei zong ka thukim mahmah le tawm khat ka comment nop khat om in ah. Tua in bang hiam cih leh tu laitakin ah Kawlgam bup ah a diakin ah Chin Pyine bang a ci ni ci leng, hih Chin te in amau pen federal democracy bang ci lanlan in ah, a pau a genkhiat uh pen a tuam hi in ah, a hang a sepkhiatna uh pen a tuam ci ni. Den a Pu Thang Kang a gen tak mah bang a federal democracy ci tak ciangin ah minam khat in ah minam khat pen, minam khat in ah nam khat pen ukcip cih bang om thei lo in ah, liangko kikim ci ni maw. Liangko kikim cih tak ciangin ah koici a liangko kikim ding hiam cih leh Kawlgam tangthu, Kawlgam tangthu ah Chin Pyine hong pian theih nading, Kawlgam hong pian theih nadingin ah Chin Hill kici in Mangkangte in hong piak min ahi Chin Hill sung panin ah ukpi thum kipaikhawm hi maw. Tua ahih manin ah tua ukpi thum a paikhawmte pen kua ukpite hiam cih leh Khalkha Palaite maw, Khalkha ukpi, Falam ukpi le Zomi ukpi ci ni maw. Hi in ah ukpi thum a paikhawm hi in ah tua ukpi thum a paikhawmte in ah amau minam tek dingin ah palai sem in ah suai paka hi. Tua hi leh Chin Pyine ai bup dingin ah, Chin Pyine bup, Chin Hill bup ai dingin ah Khalkhate bekin suai kai zenzen lo hi maw. Tua ahih manin ah Khalkhate in ah pen Chin Pyine khempeuh pen ko a hi a cih theih nading kuam vet lo hi. Federal democracy ci a kam a gengen uh a, hih gam buaina na vai ah, hih tawh, nuai tawh lanzi vai ah, hih ukna buluh vai ah tua paulap in ah federal democracy ci in ah kam dimin a awh tutu hangin ah hih pen hong zahtak kei uh ahih leh cikmah ta in amau kam gen pen Kawlte in ah piau da ta miu, lo da ta miu a cih dan in ah maw, a gen uh tuam, a tuam khat, a lo a sep uh pen a tuam khat cih dan in ah, hih Chinte, hih Chinte ci mai ni in ah, hih Hakhate a nasep dan uh pen lem vet lo hi. A taktakin ci ni ci leng federal democracy a let taktak uh ahih leh amau Khalkha uk sunga tua Kawlgam a piankhiat nadinga suai a kaih laitakin ah Khalkha uk sunga a om sung khempeuh in ah amau a tuam taktak a maw, a tuam tattat a ding ding, amau ki-uk ding. Tua khit ciangin ah Falamte zong amau le amau ki-uk ding. Zomite pen ei le ei ki-uk ding. A taktakin ah Chin Hill a kici Chin Pyine hong piang cia pen, Chin Pyine pen bel gam thum, pyine thum bang a kisat loh kha maw ai maw. Tua hi-in ah amau pen federal democracy ci ci napi-in ah, ahi hang a taktak a pen amau i nasepna pen ahih leh tu laitak a ukna buluhte maw, Kawl galkapte mah tawh a lungsim uh kibang ahi ve. Tun Kawl galkapte in ah bang ci hiam cih leh Kawlgam bup ah, i Kawlgam bup ah amau minam khempeuh pen amau khut nuai ah hong koih sawm ahi ve maw. Cin hong uk nuam, amau thu bang a thu neisak nuam lo in ah galkapte deih bangbang a hong hihsak nuam uh. Tua dan lianlian mah a lungtang a nei uh hi. A gam taktakin ah Taiyintate kiangah, Taiyintate zakna ah pen federal democracy ci napi-in ah, Lian Mung Sakhong bang pen federal ziza wan ci bang kici zizen napi-in ah, hih pen tel lo, tel pha ban lo ah amau i nasep pen bang hiam, kei nasep kei dinmun bang hiam, ka nasep le ka dinmun a kituak hiam cih ngaihsun het lo a hih dan a na hong sepna uh pen a taktak a ci ni ci leng federal democracy ci tak ciangin ah Falam le Khalkha le Zomite pen liangko kikim ding hi a, ei pen Falam le Zomite pen Hakhate khut nuai ah om ding zenzen lo hi a maw. Tua pen, tua pen a man taktak kai le federal democracy kikipan hi. Tua hi kei a leh den a Pu Thang Kang a gen mah bangin ah tua hong pai dan uh hi leh pen a mi tamzaw democracy hi leh lai maw. Federal democracy le democracy federal om in ah, tua khit ciang a amau pen hih mi tamzaw ci mai ni, Chin Pyine sungah minam Chin a kici pen tamzaw ci mai ni maw, Chin a pomzaw tamzaw ci mai ni in ah, Zomi banah a dang teng khempeuh pen Chin a pom ci mai ni maw. Tua ciangah amau pen democracy pai a hong pai in mi tamzaw i deihna tawh hong makaih sawm hi ve. Tua hi in ah federal democracy tua tawh hong pai uh hi leh pen Chin Pyine bup khempeuh pen tua Chin a kici khempeuh in hong uk dingin, tua khit ciangah Chin Pyine pen, hih Kachin Pyine, Kayin Pyine, Takhai Pyine te tawh liangko kikim ding cihna hi ta hi ve. A taktak a maw, Chin khempeuh in a Chin Pyine, Chin a kicite in a Chin Pyine hong uk dingin a, Zomi a kicite zong a vekpi a hong uk mang dingin a, tua khit ciangah amau pen pyine dangte tawh liangko kikim ding cihna hi in a, democracy federal hi leh pen. Tua ciangin a federal democracy hi leuleu leh pen, den a Pu Thang Kang a gen mah bangin a, UN in minam khat a hong ciapteh theih ahih leh mimal a tawm pen 60,000 kha ding a ci hi in a, kampau a zang khawm thei, ngeina a zang khawm thei, minam khat pen 60,000 a tawm pen a phak ahih leh minam khat a kiciamteh ding a cih mah bangin a, ei pen a kicing lua hi in a, a kicing lua. Tua ahih manin a, ei pen Khalkhate nuai-ah om maimai ding hi lo in a, Falamte tawh, Khalkhate tawh ei Zomite pen liangko kikim ding. Tua pen federal democracy kici pan bek hi. Tua mah bangin a, a dangdang, state dangdangte zong om in teh maw. Mimal 60,000, mimal 60,000 a pha, minam khat 60,000 tungsiah maw. Tuate in a, amau pen federal, a dangte mah banga, namdangte mah banga liangko kikim power a nei uh kul hi. Tua ahih manin khangthakte in a hih thu pen hoihtakin ngaihsun ding hi hang. In, hih Khalkhate khut nuai-a khawng a om nuam maimai lo in a, amau khut sung khawng a na lut Zomi pawlkhat khangthakte in zong hoihtakin ngaihsun phapha in a, hih den a i gen, Pu Thang Kang hong genna thute hoihtakin ngaihsun kan phapha in a, i lungsim ah koih hi lehang, hih pen hoihtakin tel hi lehang, mi pang dong belh kul vet lo in a, ei le ei a dingtang thei lua, Zomite kipumkhat lehang pen ei le ei a a kihat thei lua, galkap 10,000 a nei thei, 20,000 a nei thei minamte ahih manin a, Zomi khangthakte a kuamah peuh in a, hih federal democracy le democracy federal a kici pen hoihtakin a kan cian in mate, democracy federal bang hiam, federal democracy bang hiam ci-in a hoihtakin kan pha ding hi hang a, tua banah Chin Hill pan, Chin Hill panin a, Zogam, Kawlgam suahtak nadingin a suai kai teng kuate hi a, Pu Thawng Za Khup in a Khalkhate a ding suai va kaisak zenzen lo hi maw. Tua ciang Pu Lul Mung in a, ahi zongin a, Pu Kio Mang in a, ahi zongin a, amau pen a Tedim a dingin a, Zomite a dingin a suai hong kaisak zenzen lo hi. Zomite in Zomite a ding mah suai kikai hi a, a taktak a ci ni ci leng pen Kawlgam bup ah, Kawlgam bup in a galkap ukna in ah, hih i bang hi a, Panglong စာချုပ် ci mai ni maw? Panglong စာချုပ် pen Kawlgam bup in ah lawpi khat ang khup in ah, tua banah a nuai ah neu zaw khat tawh Chin ပြည်နယ် ah Chin a kicite in hong khup suk nuam hi. Tua ahih manin ah khangthakte pilvang ta ni in ah, tuni a kipan in ah namdangte tawh kipawl haihai lo in ah, mate, i lawmte pen Chin deih vive hi. Ahi zongin ah a diakdiak in ah Falam lamte bang pen huat ding hi lo. Tu laitakin ei a ding maw, huat ding hi lo hi. Tu laitakin ah amau tawh kipawl kei ni cih zong hi tuan lo in ah, a taktak in ah ei bang hang a, ei Zomi thautawi, minam thautawi om napi bang hang a, i minam thautawi bel lo a maw, minam thautawite tawh kipumkhat lo a, namdangte tawh paise hiam maw? Amau zong ei, hih Falam, sanggam Falamte zong pen ei zah pha het lo napi in ah amau thautawi khat ding zo mawk hi maw? Bang hang a kipumkhat uh hang ahi ve. Na en leu cin tun amau pen, a makaite uh pen thu mang mawk uh ahi ve. Makaite uh cih bangbang zui in ah a nung zui uh hi. Tua ahih manin ah tawmta leu amau hat uh hi maw? Khalkhate nangawn a ngap uh hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Zomite pen hih dan kipumkhat leng, Zolandte ta leh, PDA te ta leh, mate, CDM Sihzangte ta leh, CDF Tonzangte leh, a vekpi a Zomi hi hang, tua teng khempeuh kigawm lehang, hih Khalkhate simmawh mawkmawk ding in ah maw, hih CNA te simmawh mawkmawk ding in ah a om dingte hi lo hi hang. Tua ahih manin ah Zomite pilvang ta ding hi hang. Tua Pu Thawng Zam hong gen thute hoihtakin ngaihsun in ah, tua ciang Pu Thang Kang thu hong gente hoihtakin ngaihsun in ah, Zomite a ngaih bek ci loin mate, hoihtakin kanpha in ah nuntakpih ding in ah kilamen hi hang. Tua ciang na tun ah a banah i om lai hiam? I om lai a leh a banah tham ni in ah, i om nawn kei a leh tawpna thu hong ngetsak ding in ah Siamah Tawi, Siamah Tawi maw? Siamah Tawi mah, numeite mah in thu hong ngetsak leh pasalte pen kikhamuang se in ah, Siamah Tawi in ah thu hong ngetsak hen. Gen ding i om lai hi a guai. Tua i gen kong zom lai on, minute 2 khawng, minute 1 khawng. Peter. In ah i cih dan in ah nong gen, den a nong gen mah bang in ah, Panglong hun lai in ah, tua lai hun pek ah pen amau a i pu i pate na, Pu Thawng Za Khup te na pawl in ah amau a federal democracy, federal state a na sem khin ta uh ei, tua lungsim a na nei ta uh hi ei. Aung San tawh letmat thu a va pai lai un ah, amau teng thum pen state khat a kigawm khawm ding a zong amau a na tuat hi khol lo in ah, federal lungsim na nei un ah, tu laitak a ZRA le EC, ZPCC i ngimna tawh kibang a, Pu Thawng Za Khup i omna gam, Pu Thawng Za Khup i kusa piuh gam pen state tuam khat a federal kupai ukchok khuan ngah nading lungsim tawh amau letmat a va thu hi ei. Hih rulmung te khawng tawh, tuate khawng tawh kipawlkhawm ding a va hih ding cih pen amau lungsim uh hi lo in ah, ei le ei ukpi gam sungah suak taktak a om theih nading tua pen Aung San tawh kithukim a, a in a na hi uh hi in ah, tua lai-ah a lungsim uh pen tu laitak a ei Zomi khangthakte in ah kiban lo hi ei. Tua lai in ah ukna, na lungsim i cih dan in ah a dangte hong gen kei ni, Falam, Khalkhate, amau i kusalete zong om hi. Amau zong kipawlkhawm a, gam khat satkhawm a, i khawm ding cih sang a, amau zong pen amau ukpi gam sung pen federal suak taktak a om khawm, om ding in ah, nuam tak a om ding, Kawl Union State sungah om ding cih ahi ve a na ngim uh. Tua a ngimte tawh kibang a tua pen tuni in ah eite in ah a puaksuah sawm, tuate pen a picinsak sawm a na sem hi ve. Tua ahih manin ah Zomite in ngaihsun ni in ah, mite nuai a, Falamte khutnuai, Khalkhate khutnuai a om ding a i pu i pate in tua lai pekin zong na na ngaihsun lo in ah, Suakta khawm in ah amau amau gamah nuamtaka om ding ci-a, ei mun tekah om hi ni ei ci-a letmat thuh uh a, ku a cu tu a cu cih dana letmat a na thuh khawm uh hi lel hi. Kipawlkhawm liailuai ding, gam khat hi ding cih zong hi lo. Amau le amau tek i phatuam nading tek a lungsim uh kibang ahih cianga Aung San tawh a na thu, bangci dia kithukimna letmat a na thuh hi cih pen tua hong gen nuam ing in ah, tua lo dinai cih bangin ah democracy, federal a hoih nadingin ah democracy a nuai a om hi. Federal democracy cih ciangin ah democracy a picin nadingin ah federal ukna tawh ki-uk thei pana, federal ukna a om kei leh tua democracy pen haksa mahmah in ah minam neuten thuak cih dan thuak in ah minam neuten pen chance ukna i zong ah amau i identity zong in ah a kisap le ngah zo lo in ah, nuai nenna om den hi cih pen i tel ding hi. Tua ahih manin ah, leitungah gam khangto, gam nuamsaten pen federal democracy, federal state, federal government ci-in ah tua om hi cih pen tua hong gen nuam lai ing ei. Lungdam ei, Peter, nang zom o. Tua Pu Thang Sang i a gen pen, hoih takin ah tuni, hih a kim pen a gen tuak ing, khangthakte a dingin ah zak nop mahmah thu khat hi in ah, i gen mah bangin ah tua hun lai in pen Lawngsa so hun lai in ah, Chinte in ah mi khat bek in ah Chin Hill ai dingin ah suai a na kai hi le bel, tua Chin a kicite in ah i vekpi in hong uk bel, hong uk le hong uk thei in cin maw. Tua hi lo a, den i cih dan a ukpi khat i cih tak ciang tu dinmun bang hi le Singapore gam kumpi dan hi mawk ai. Tua hi in ah Singapore gam kumpi dan ai ciang a tua lai a pen kumpi thum a kigawm in Kawlgam sungah suahtakna Kawlte tawh, ang hi a, kum gam khat khuhkhop nading a a na kigawm bek uh hi in ah. Tua den a Pu Thang Sang a cih dan a tua lai a kipek a zong a pen a taktak a federal state dan a a na ding kinsa uh hi mawk in ah, khangthakte in ah tu hun ciang a mi pawlkhat in thu a gen ciang in ah Chinte nuai a om lo in ah ei koi ci suah ding, Zomi a zong kiciamteh nai lopi cih dan dinmun dong a om in ah, tua hun lai in ah Pu Thawng Za Khup in ah Zomite suahtak nading, Zomite gam khat a i din theih nading in ah pan a na lak in ahih manin ah Chin a kicite in amau khat bek in ah maw, Khalkhate bek in ah suai a na kai, Chin Hill ai tang suai a na kai le bel, tua hun lai in ah hong uk le hong uk thei in cin ah. A yang tua hi lo in ah Khalkha ukpi, Falam ukpi, Zomi ukpi ci mai ni maw. Tua teng in ah amau minam ai-awh ding in ah suai a na kai ahih manin ah Zomi a taktak in ci ni ci leng, Falam ten zong amau minam galkap a nei uh hun, amau gam a kem ding maw. Tua khit ciang Khalkha ten zong a nei khin ci ziau ni. Tua ciang Zomite zong a nei khin hi. A tu-in ah Khalkha, Falam gam a kem ding Falam ten minam galkap a kisam hi. Tua hi in ah, tua gen dan, Pu Thang Kang gen dan hi le pen Khalkha lai federal state khat hi ding in ah, tua ciang Falam lai mi federal state khat hi ding in ah, Zomi state, Zomi federal state khat, tua dan a i Chin pyine pen bel pyine thum khat a kihawm ding suak ai ve, federal democracy dan a i pai taktak a le maw. Lian Mung Sakhongte dan in ah federal democracy ci a a taktak a hong suak taktak ding hi le pen tua dan a pai taktak ding ahih manin ah khangthakte in ah tuate hoih takin ngaihsun ding hi hang. Ko zong a cih dan in ah hong gente, thu hong gente pen pilna siamna tawh hong gen hi lo in ah veina tak tawh hong gen ka hih manin ah gen selsak hi lo mah le ngaihdam bawm a na na kiatsak un. Nakpi takin ah Pu Thawng Zam hi ta leh tuni in ah hun hong pia hi, thu hong gen mipite a dingin ah phattuamna tampi tak hong gen ahi Pu Thawng Zam le Pu Thang Kang tua nakpi takin ah lungdam hi hang. Tu in ah i hun a tawpna dingin ah, Pi Tawi Lun in ah a om lai le maw? Pu ngetsak hen in tua teng tawh i hunte a hial bawl hi ni ei le, lungdam ei le. Na man hia, Siamah Tawi? Kei man a ngen ngei le. Lungdam oi, Topa. Lungdam ei le. nong ompihna, nong tonpihnate nong muhsak ciangin ah Topa, tuni in ah Zogam Zomi a ding ahi zongin ah Topa, kote hih theihna ciangciang Topa, fundraising te ka neihna sung uah kipat ding a ka hun uh kong etna kong thumnate hong dong hong sang a, tuni a kisungkhia thu le late kote in Topa a za ngai bek hi lo in a nuntakpih kim thei ciat dingin mimal kim lungsim ngaihsutnate hong lawng ngiat ta in. Tuhun tulaitakin ah Zogam sungah ahi zongin ah Topa, Kawlgam sungah ahi zongin ah a diakdiakin ah dahna kahna thuak mite tungah hehnem siampa Van Kha Siang Tho amaute tungah na leng inla, nangman na khamuanna na ompihna thak na ngahsak ngiat ta in. Tuni in ah ka hun uh pat pan a lai tawp dong nong ngualzawhpihnate lungdam ko kawm in leh ka neih lai hun le vai khempeuh mailam ah zong nong tonpih a nong ngualzawhpih zel ding uh tin. Hih thu teng kong ngen khit ciang Nazareth khua Jesu min suang kong ngen hi, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hang ei, mipi a kuamah tek sangpi a ngetsak mimal khatte uh na vekpi uh in ah nakpi takin ah lungdam hi hang. US lamte a dingin ah zanpha, nitumnate a dingin ah, nisuahnate a ding dia. Yeah. Nitumnate a dingin ah, US lamte a dingin ah zanpha sak ni in ah, hih Asia gamte a dingin ah zingpha sunpha ci ni maw. Lungdam hang ei, mai kal ah kimu kik ni. Kicin lohna a om khak leh hong na maisak un ci-in ah thum pha pai ngei. Lungdam, bye bye.